Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi diɣ ɣur-i, ass-agi-nni at lefrik, semḥet-iyi kan mi ɛeṭṭleɣ, ur ken-ɛniɣ, yella wacu i yi-yeṭṭfen, ncallah ad ken-ɛnuɣ s lxir. Ssmaḥ kan i yelhan gar-aneɣ, mi ur ifut ara lxir. Ihi, tebɛet-iyi-d ad twalim amek xeddmeɣ lefrik chaque fois. Dagi-nni acu ḥwaǧeɣ, ad d-zwareɣ di les épices. Ḥwaǧeɣ taɣenǧawt n ṭumaṭic n tbewwaṭ, tafenzt ticcert kan. Dagi xedmeɣ ifelfel azeggaɣ, ifelfel aberkan, lɛud, lqerfa, lɛud-agi d amecṭuḥ kan. Isem-is, sxedmeɣ aṭas n lkesber izdan, wigi-nni d ras lḥanut, yani spécialement pour le frik. Dagi-nni sxedmeɣ lpuli, sxedmeɣ la viande, taṭumaṭict, tibṣelt, bien sûr, lkrafeẓ, lmeɛdnu, lkesber, akked d nneɛneɛ, akked iferrawen n lkrafeẓ. Dagi di tazwara, acu ara xedmeɣ? Dagi-nni acḥal lefrik? Lefrik xedmeɣ 230 grammes. 230 grammes i 4 litrat n waman. Tebɛet-iyi-d mliḥ, 4 litrat n waman, 230 grammes. Dagi-nni ssardeɣ akk lefrik-nni nniɣ-awen, rriɣ-t ad yuddum. Dagi ssardeɣ akk lxeḍra-nni, gezmeɣ-tt yerkul, ur ken-ɛnuɣ s unegzum. Ad teẓdeɣ, ad teẓdeɣ, ad tt-rreɣ ad teẓdeɣ. Mi ur tt-ttẓadet ara alamma tuɣal d aman. Dagi-nni ṭṭfeɣ-d, isem-is, tafexxart-agi-inu. Ḥemmleɣ ad ssewweɣ lefrik di tfexxart-agi-nni. Ad s-zwareɣ ssmen. Normalement dagi ara zwireɣ zzit, yeffeɣ akk aqerruy-iw. Dagi rniɣ-as iferrawen n rrend. Ad rreɣ kulci ad iqlu ɣef tikkelt. Kulci, kulci ad iqlu ɣef tikkelt. Hata lxeḍra-nni, isem-is, lebṣel-nni akked leḥcawec-nni yerkulli. Ad s-rnuɣ lefrik-nni, ad t-ǧǧeɣ ad iqlu akken iwata lḥal. Mais c'est juste kan ḥadret tafexxart-agi-nni tessenṭaḍ ciṭṭuḥ. Ma yella ur tt-tḥuderm ara, nekk tinni wala mi ssewwayeɣ deg-s ur yi-tessenṭaḍ ara, mi ttɛassaɣ lqut-inu, bien sûr. Walit-d dagi nniɣ-awen ttuɣ zzit-nni, dagi-nni ad t-id-rnuɣ. Rniɣ-as akken waḥed snat tɣenǧawin n zzit, ad iqlu yakk yid-s. Semḥet-iyi. Dagi-nni ad t-rewwiɣ, chaque fois nniɣ-awen ad t-rewwiɣ, mi yeqla yerkulli, ad d-ddmeɣ aman, yuɣ lḥal aman, nniɣ-awen toujours, balak ur tigi n ufexxar akkagi-nni, toujours aman ilaq ad azgagen, dagi-nni aman 4 litrat. Nniɣ-awen-id 4 litrat i tt-xedmeɣ, dagi-nni ad uɣaleɣ xedmeɣ-d dyul kan akkagi-nni, xedmeɣ lbaṭaṭa deg waman terkem, mi tewwa xedmeɣ-as lefrumaj, dagi-nni qliɣ tibṣelt akked la viande hachée, ciṭ lmeɛdnus, ciṭ ifelfel, isem-is, uzemmur azegzaw, ɛemmreɣ dyul ad ten-xedmeɣ. Dagi-nni mi yewwa lefrik-nni, kkseɣ-d lpuli-nni akked la viande-nni, fettteɣ-ten akk, ḍeqqreɣ-ten, rriɣ-ten ar tfexxart-agi-inu. Dagi-nni ad qluɣ dyul-agi-nni, yal yiwen yessen amek ara ten-iqlu, nekk di zzit i ten-ḥemmlen. Walit ihi amek i d-wwan dyul-nni, walit amek i d-yeffeɣ lefrik-nni, mi ara wen-iniɣ d ttewḥid, d ttewḥid. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara n la vidéo-yagi-nni. Ad wen-iniɣ Remḍan aseɛdi amerbuḥ, ncallah d win ara ɣ-d-yawin aṭas, aṭas n ṣṣeḥḥa d lehna. D ayagi-nni kan, ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa kan, ayen nniḍen yerkulli, après ṣṣeḥḥa yettabaɛ-d wayen nniḍen. Ihi, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit.